Маркул ақыҭа иалсуа амҩаду аҭагылазаашьа есааира ицәахон. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иара автомашьынала анысра акыр иуадаҩхеит. Ақыҭа ахәҭак акаҭран ықәырҵахьан 13 шықәса раԥхьа, аха егьи ахәҭа ус иаанханы иҟан. Ҭыԥ-ҭыԥла абӷанҷ ықәыԥсаны амҩа иацхраауан, аха акапиталтә ремонт азырымуцызт. Ари апроблема аӡбара анхацәа рзы азҵаара хадақәа ируакын. Шықәсқәак раԥхьа ақыҭа анапхгара ашәҟәы рҩит рымҩаду акаҭран ақәҵара Аԥсны аҿиара акомплекстә план ианырҵарц азы. Убри иабзоураны араҟа ишьҭаҵоуп 400 метраки бжаки аҭбаара змоу 3100 метра акаҭрантә мҩа. Иааидкыланы аусурақәа ирықәхарџьуп 17 миллион рҟынӡа аԥара. Иахьа ишыжәбо еиԥш, акаҭран ақәҵара иаҿуп. 3 километраки 900 метраки абас рҟынӡа акаҭран ықәҵоуп. Убри намаданы исҳәар сҭахуп, даараӡа нас иара ашкол ашҭаҿгьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. Уагьы араион ахадара амчала акаҭран ықәҵаны ахәыҷқәа ашкол ашә иҩнало, шьапы мҟьашьӡакәа абри аҭагылазаашьа ҳарҭеит. Ҳәарас иаҭахузеи, анхацәа рзы амҩа аиҭашьақәыргылара ҳамҭак иаҩызоуп. Акыраамҭа знысра иадхалоз амҩаду иазуп акапиталтә ремонт. Амҩақәа бааԥсы аӡәык иԥхасҭаны иҟан, амашьынақәа аныҟәарагьы аҵыхәтәантәи аамҭазы иаагылахьан, амашьынақәа ныҟәаӡомызт. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Аԥсны ахадара иахьҳахәаԥшыз, Сергеи Уасил-иԥа данаҟаз, усҟан афабрика аанӡа иаҳзыҟаиҵеит, уи анаҩс даара амҩақәа ԥыҽҽын, иҟәаҟәан. Иахьа аҷкәынцәа ари асфальтный завод ҳәа Очамчыра иҳамоу иахагылоу аҷкәынцәа адгылан, даара аус дуӡӡа ҟаҵоуп, ибзианы иҟаҵоуп, акы узахымҳәаауа, ашколгьы иаҩганы Џьалааи Маркулааи ҳаиҩшарагь уахьгьы ԥыҭк ҟарҵеит, наҟ-наҟ Џьалгьы иаҳзыҟарҵап ҳәа ҳгәыӷуеит, ҩ-қыҭак ҳаиҭанеиааиуа ҳаҟаӡам, иахьа урҭгьы ҳаиҭанеиааиуа ҳҟаларц азыҳәан. Иазгәаҭатәуп ақыҭа анхацәагьы ирылшоз ала амҩа аиҭашьақәыргылара ишалахәыз. Уаанӡа иқәырҵахьаз акаҭрантә мҩа ахьҭарԥҽхьаз иҭрыцқьааны ҭыԥ-ҭыԥла акаҭран шьҭаҵаны еиҟарартәуан. Абра напышьашәала аҿар егьи зегьы ҳаидгылан аӡә иеиԥш, лом-лома, егьи лома, напышьашәала лопатка лома, ҳамҩа ԥҽны егьины абас иқәырҭәон, иҭырҭәаны анеира ҳаҿуп. Зегьы иманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳзырманшәалаз иҭоуп, идуӡӡан, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵааит, аманшәалара Анцәа ириҭааит. Очамчыра араион ахадара ахарџьқәа рыла акаҭран иара убасгьы иқәҵоуп Маркулатәи абжьаратә школ ашҭаҿы. Алиас Қәырсаиа, Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.